AJYCP lapen ACYPA atumpen Karlitang Rosmi Terangpi aphan Kachikimo asai kedeng pon. Ar koi ni phai thom kebra isiar ni ACYPA lapen AJYCP atumpen me thang asai hem CCI long kedam tangar koi ni phai thom kebar ni nilebemsi constituency angkang arlo inut arta kang dukwak borpungan nimsupi Karlitang Rosmi Terangpi aphan cholang rem det pen apran endeda puthak milur kaisi ningduk pen Kachikimo asai deng pon. Lason si AJYCP mepu jitu phukon men kaning jepon ke Karlitang Rosmi Terangpi aphan cholang rem det pen apran endeda bangpu dilibrong paraphan fast track aron pen kok that pipon wek nang jiputa sodak pen kahang padupon. Lason si ACYPA Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong District Committee mepu chitro burwa pen stamin dilibrong paraphan tong sekot pen kok that pipon wek nang ji hem kang samke beng pen ke justice long liputa sodak pen sarkar aphan chuningri pachini pon bokajan berajeption rong pinang ke law birta Malong News. Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.